Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí honó hotá zailé zouk, ehón Aref báiye hoór, Abu Ahmod báiye hoói montor Aref báiye hoór, zailé zouk, ei sei, héndilla héndilla hotá, ar héndilla noó. Aññí hoóidde ki, zar zar faijjaré te te maná goró hámaka. Hámaka maná goró. Maná goillé maná, maná foribó. Maná goró de córotor uore maná goró. Añára córotor uore, aññí córotor uore maná goijjí. Tuáñrar loi, añárar loi, tuáñra zodi séndilla goró de, sár mottó tuáñrar loi ek lombóror mazé biyá cádi uddá noóibo. Tuáñrar loi honó ekkán besa kina noóibo. Tuáñrar loi honó ekkán lagan foron noóibo. Hotá no manonor surot. Hotá beéçe de bekkún añárar decór mazé asé de, zaga zobin asé de, héndilla maincór raiyoti bene dháke gór loiyóre roiyé de héndilla manúic beci. Farar mazé zodi 100 gór, 200 gór tákile éçe 50 gór noóile 100 gór dóro. 200 gór tákile 100 gór zaga zobin asé, ar 100 gór zaga zobin nái. Te zaga zobin no tákile yó hítara asé de maincór dhákottu táikki. Honó ítarattú honó keriya beriya nolo, kessú nolo, tar dóilla gorí engori roiyé de, tar namote honó ekkán horon solai. Añárar mote, aññí zana mote, añárar eçé héndilla asé, gór bariye, tattú honó ekkán aktú aktá uddá nái. Tattú honó ekkán aktú aktá nái, añárar ikká, uçé uttore. Te tuáñrar ikká noóibo né? Te añárar ikká honó farar duniyai thíyare hoiyé de, bana añár ekkán farar hotá, añár hotá aññí hoiyé de. Kiyólla añáttu hók bone. Hók bone de, aññí Alla dile, añár uottú honó, añárar farat honó borai gorí hoiyé de no, añáttun ar bec sompotti ola añárar farat nái. E surotor uore ítarare beci onuród gorí hotá hoiyé, tuáñrar hotá ín tuli nodidde. Tuáñrare hoiyóre añáttu ki faida asé? No hoiyúm yían. Añár faijjaré hoiyé. Átot dóri, foót dóri, maf caf magi, héngori hoiyé. Tuáñra za hoilé cúndor gorí ekku fúañra zaiyum boi, tuáñra agor dóil no goijjó. 78 rifúzir mazé yó bicí mana gorí sailam, no mani. 92 rifúzir mazé yó bicí mana gorí sailam, no mani. Ahérottú 92 rifúzi dáiya diya, añáttu 800 dán góror tole asé, haijja maijja asé. Te añár maye hoóde kúra fúrgin ódde dholiyóre, añár zorurot ziín lagin gorí felaiyé, bekkín soil gorí felaiyé, dholoi no dholiyóre. Te añár maye hoóde, "Dán iín ki tui ailla furaibi né ki?" Hé, zetót kor añár baf entekal óiye giya. Te aññí hoóide, "Omá no, aññí zodi dán ehón besi felai tóile, tóile manúic no tákibo, tui yó zoór goi buli hoi no tákibo." Te maincé hoó, "Tui yó zoór goi buli hoóle, tarare dánor háiya gún daháitam bái, ek zabir ditam de. Iín dán aññí ki tuc buri zibo thaijjó no hoó, dán sa." Te añára koumor holla haçiyar bútore aññí no. Aññí koumor holla haçiyar bútore aññí no. Iín añárar gurufór mazé, añárar faijja gurufór mazé iín hotá bekkín báñgiyóre hoiyí. Añárar farar mazé yar agottú Abu Ahmod báiyoré hoilam de no né, thañgor hotá. 2500 thañg golaiyé de manúic aññí yián hoilam de no né. Tóile añáttu 2500 thañg golaiyé de ér bútore ei duún zaga zobin asé, Alla dile gudá, halica masór gudá yó asé. Te éçe zettót ei dhak neeliló, gudár dhak neeliló. Dhakor mazé uggúa maincé zaiyóre, tattú honó zaga zobin asé de no, olfo gorí zobin asé de. Te zaiyóre dhak ainné goi. Taré nize baze dhak de, ze tará tana cúkuttú diyé de dhak íba. Háwar bile tana cúkuttú ainné goi de dhak. Kuzuli loiyóre de. Kintu taré mana goijjíl. Iín honó meçi dola buli thaijjó no, iín dholar, dholar. Iín dholar, 2000 dholar, 2 lak dholar, 2000 to, 2 lak dholar diyóre ainné goi de. Te aníyore tará añáre kúb saiyé. Añáre sai hoóde, "Torgín toré síra gorí, eçé báke zendilla foré endilla torgín toré di felaiyum. Tui kessú no goris, kenkua no goris." Aññí hoóide, "Añáre ki añáre dile goribor fecca lai lati no mariyum. Aññí fecca lati no mariyum. Yián tuáñra takid gorí sailé ódde faribá. Aññí ki gal mari né náki ki gorir?" Tetalla hoóide, bazi ókkol, fottí farar manúic asó, fottí zagar, fottí farar mazé ódde só sompotti ola manúic asé. Te cóñço gune manibó, hámaka mana foribó, mana fán gorí hoó foribó. Añára zeéngori hoiyí éngori hoó foribó. Héen hoóidde. Ene agóu hoitám, híyanor mazé te maincé hotá durot mazé giya noó ba, razi noó, hotá faiyá. Hotá fai. Héndilla gorí hoó foribó hámaka. Ítarare maincé hoóde bátor muk soó dahá foribó, laçí yó dahá foribó, laçí no daháile yó no óibo. Yían hoibálla noká zaitam boi. Ehón ehón añára toiyar zaiboi laga, Allah zodi se zane salamot tákile. Ehón ehón zaiyum boi. Te añí Abu Ahmod Bodnara báiyore añí beci cúkuriya gorí, tuáñr beci cúkuriya, tuáñr hotá hottí no fúni añí. Lekin añí tuáñr loi hotá no hoói né, hotá no di di gela tuñí óiye de duror, ebbere dóinor, añár óiye de ebbere uttoror. Lekin tuáñrar e Kiyoktor, Fattorikillar, Mambarar, añí ekka fozilot accílam de, manúic bekkún loiyóre añí eçe boiyóre hotábattára hoitam, bekkún hoitam. Hotábattára hoitam, tuáñra ekkán manúic hon dila de, keéngori de añí bekkún bála gorí zani. Te tolla añí tuáñr hotá hámica fúni, Allaye tuáñr háiyat daraz gorouk, Allaye tuáñr futuziyo rizikor farakot gorí douk, tuáñró rizikor farakot gorí douk, Allaye hár bola musibottú basouk. Allaye jozbai hotá hoibálla buli hók rawat dibálla Allaye toufik ata formouk. Toi hotá e duniya, hákikot añárar maincóre hotá yían, ziyán hók rawat de hotá yían uddá añára no hoi kiyá, hálot loiyóre no hoi diriya, hálot loiyóre no hoi diri. Tuáñrare yar agó hoilam, añáttu nize baze fua uggúa, añáttu hári giyói. Dúa fuar baf. Dúa fuar baf. Hári gileyó, to añár dile ehóno aiyér de ki, ín añár fuar duc. Añár fuar duc, añí honikar duc no di. Añí honikar duc no di. Hé dole buzí faribá, buzó. Ijtima gorí adde nizor torofóttu ekkán hotá mone hoódde. Añárar koum ibá beci birbijja koum. Añárar hássa gune nasta háidde. Háirottor bóza zulumor cikar boni aiyér sirif añárar hássa gune. Yáto añárar torofóttu honó uggúa fati no uitto, ittur zulumor cikar no bointam. Yá fati uitto dibatte zodi añára zodi tikit ó ditam, tóile ekkán ekkán monzile moksodot foóñsi faittam. Tóile céc foijjonto zar fatire tará ta mara fai, nizor yó gór háli gorí diyé de, duñr diyé de Bangladecor mazé longiyar loi dhaiya foré. Accá, dhaiya aile ailam eri, tóile ere óile ere tákitam. Kom se kom za kessú dimand dóri táki, dóri hínle dóri adde boi tákitam. Híyaye honó kisim, ek kisim kulgainna lot faitam. Ehe no táki. Dimand zon asé di, hodin for asta gorí, zar dimand tere de funor tole rakí di, abar ore hoór bari mazé berate zamot abar zagói. Enne dui ek bosór no táke fati aró gúribo, ain gudun maribo. Ain gudun mari abar gudun dhai aibo. Dhai aibo de ere táke refuji boni koyek bosór ere háibo. Tarfor ettú hái de fet boille, bodde guna faile, abar aste aste aino gole goi. Ei halotor mazé Rohingyar koumor honó mosola hol no ódde. Kiyólla beci birbijja koum. Beci birbijja koum. Hoito saile bout zone gat foribo, duk fai dibo goi. Enne mamela an furai aibar thaim agotti agotti kaman se mafila. Tóile itara zon mane ki zar zar dimand tar tar funor tole di der goi diya. Tóile Rengun abar asé de híno zodi Rohingya ókkol zodi giyé de Rohingya, Rohingyar fuziyan beggín. Kintu here de bade kissú Kameng boinne, kissú Bangali boinne, kissú Boma Muslim boinne, fure ki Rohingyar nam nai. Tóile hítara boni giyé goi de, hín Rohingyar tí baáre giyé goi. Hókumotor doftoror listir mazé ere Bangali, Kuweng Bangali, soya MBC loi kurum fori asé de. Amar decót. Itara gurubot baniyé de, zehón Rohingyar fore firafiri zulum cúru ó, gurubor mazé goli hoó de, elaka hoó de, "Añára Rohingya, añára Rohingya, añára Rohingya." Te tarar harone añárar kamman hol no ór. Zitara MBC no loi, zitara Rohingya dabi gori asé. Hín bad di bade, Rengunor gín bad di bade yó. Arkanor bútore asé de manúic, ere bútore endilla birbijja de, bútore bútore ziba ekka matá dór mikká asé, hítara de MBC loi ede boi asé. Tar bizines solibar lai, tar kam solibar lai buli, maincé hoi no fare mottón, dorkar óile hítara de mana no faile foicá di óile loi félaiye. Edekka hókumotor list híin dekér. Arkanor bútore kudun NVC wala. Ín beggín kúem Bangali óine no só. Ye refugee aiccé de hittí no de, cere, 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 sur gorí, sur gorí zargói, NVC loi loi. Tóile tuáñra demand dóro de, tuáñra demand nan tuáñra fura goittó doónne. Nizor át théng baní nize sambat bóri de moton noónne. Ibár maze zodi fel giyó héngóile, i Rohingya cúgur dibilógoi Arkanor maze tuáñra zindigi gorí faribá de yián. Bas kiyó hoó, fura zindigi abadul abad kiyamot aiyá foijjonto gulam boni ade táa foribó de. Gulam boni táa faille to alhamdulillah. Kom se kom gulam boni ade óileyo, Mogor gulam, Bormar gulam boni ade Arkanor maze zindigi yián zodi aramor sáte gorí fare óile alhamdulillah héng hoó, mui óile to héng hoó. Gulam ó boni táito no dibó de. Ibátti zodi fel giyó héng óile, iín zor háb, iínore dase mari dase lezat foran rakíle bála no óibo. Mouka faile zodi okkuare céc gorí di. Saf fura felibo de. Saf fura felibo de honne. Iín NVC loi zar de hín hoór bare beraitó zar de né? No. Itara foicár lobbiye zar, otoso itarar fise duc asé. Zar karone Bangladec sorkar de basibálla itara dhar. Zikká óibo Rohingya to híte zar de na. Bormar pokká ói zar goi de no yián report. To Rohingya demand yián forot gel goi de no ne. Tóile ek ezone gór nosto, sobe duke fai. Arkanor maze hotoró district asé, bili hoór diri. Beci birbijja district honnán? Hon zagar manúic beci birbijja? Tuáñra ekka hábdi tuaisó. E kissú maincór birbijjar harone fura Arkanor hotoró toóno manúic duk fai der goi de. Óre gele hoór de tuáñra Bangali. Óre gele hoór de tuáñra Bangali. Óre gele hoór de tuáñra kú issa kala, kú issa kala, kú en kala. Górot de duc ite ya. Mone hoile zar, mone hoile aiyér, mone hoile zar, mone hoile aiyér. Mone hoile tin mare fati uggúa boner, tuc tac uggúa gori furar, tar bade ibole fara de ager, edekka gori de, zone zere manúic mara far. I ham in górot de, inor zoriya Rohingyar céc górot de cúdu. Ye ahéri de temon maze uggúa fati dóromor ucce ziba gare de, 5-6 bosór lorai gori de, dekár duniyar óite, Rohingyar óite. Tó na. Dóijjo dóro na. Sobor fol mira hoó de no ne. Mira fol ken háito no sór, fura Arkanor maincóre ken kena fol háiba bóle tuáñra kucíc goró. Tuáñra hére de fari ki tuáñra thái fariba ne? Gulami zindigi hoó de yián beci bura zindigi, yián to hoi fare, yián to ar hoó no fore, híkka zeto mone no hoór. Gulami gorí ar diyóle tuñí zannole bazi fariba ni? I Rohingyar nosol felai to der ne. Teme teme mari mari Rohingyar nosol furai felar de no ne. Yar cúru 50 lak, 60 lak, 40 lak hoó de Rohingyar tedad. Zodi zuge zuge mari mari in no furaito, hoto lak óito Rohingyar hono hóbor asé ni? Añára Rohingya maincé fuain hondilla gorí beya hóbor ne? Zur zur nela de, zur zur. Kiristan ókkol onzor decór maze uggúa duwa tin no ane fura zindigi bór fura táke de. Alhamdulillah, añár Rohingyar feror maze zur zur bair de. Tar nai mata zung goro, tar nai mata zung. Héng hoó de. Audio.